Hakikatnya perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran secara garis besar itu ada dua. Pertama, ada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dalam kondisi dan keadaan tertentu bertentangan dengan hawa nafsu kita. Yang kedua, ada juga perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memang sesuai dengan kebutuhan dan keperluan atau hawa nafsu kita manusia. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Mustafa Muhammadin bin Abdillah la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yang kita hormati dan semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ajuara malebbita Bupati Wajo bersama dengan Ibu Foppo malebbikeng seluruh rumpun keluarga calon mempelai laki-laki, sahabat dan guru-guru saya, para mubalig yang sempat hadir. Dan yang berbahagia pada malam hari ini, alenaro anrikki, anakki, calon mempelai laki-laki, semoga esok hari Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahkan proses ijab kabulnya, selanjutnya dalam menyongsong keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bapak dan Ibu, hakikatnya perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran secara garis besar itu ada dua. Pertama, ada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dalam kondisi dan keadaan tertentu bertentangan dengan hawa nafsu kita. Yang kedua, ada juga perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memang sesuai dengan kebutuhan dan keperluan atau hawa nafsu kita manusia. Iye duae farenta, Papua malebbikeng, immaki farentana Puang Allah Ta'ala yang bertentangan dengan hawa nafsu, ataukah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sesuai dengan kebutuhan nafsu manusia, semua bernilai ibadah di sisi Allah, yeko ifajokkai fada jello'na agama. Aga contohna farentana Puang Allah Ta'ala yang dalam kondisi dan keadaan tertentu dena situru sibawa elo'e. Ini banyak dalam Al-Quran. Termasuk sesungguhnya rukun Islam ada dalam suasana dan keadaan dena sicocok hawa nafsue jama, tapi mesti ripapole karena ini kewajiban kita sebagai muslim yang baik. Anggaplah, Bapak sekalian, perintah salat. Wajib, rokonna sellengnge. Tapi engka sewa wettu iyaro mawerre ladde seddi ri seseta narekko meloki jamai. Ya, termasuk dalam adanya acara pesta pernikahan. Saya sering menyampaikan di pengajian-pengajian, makkedaka biasa iko engka pabbottingeng tu kadang-kadang tak dua sempajang terancam ri sesena tu madodongnge teppe. Sempajang loro, sempajang assara. Ironi dan sangat menyedihkan, kadang-kadang yang kita lihat itu to fole na Mekkah haji, tamele jokka bottingnge majjempu mappapi. Tette 10 mupi engkani jokka cado mappafi mano pangaji. Terlambat pengantarana botting burane tette 10 meni 2, nappa takkappo. Cawe'ni wettu rolo, engka mopi ti mappafi iyaro pangaji. De namainge makkeda macawe'ni pale loro. Tette 1 nappa pura ipakawing tudang sandi bottingnge, pura manenni botting tau engka mopi ti mappafi. De mana gaga parenggarana makkeda loroni pale. Tette 3 macawe'ni cappu loroe, assara macawe toni tama, takko makkabisi punnana acara de ngaji. Tojjoka tu mapparola. Luppa si ngaji mapparola. Iya mani namainge makkeda de pale nassempajang loro. Lesu tongeng mani pole mapparola, sitengngana mani 6. Agapi. Tau talebbiku. Napirapa-rapa we, de nawassempajang loro, we, assara macawe toni ja. Aga nagau. Kadang-kadang ifagguru salani koppona, apa sijama bawani aji. Engka tu kongka. Apa sijama ni fangaji gara-gara botting. Makkassara topi. Allahu Akbar. Tau talebbiku engka masiri Puang Allah Ta'ala, begitu pula dengan perintah-perintah yang lain. Katakanlah zakat, sedekah. Manusiawi, ya, kita ini kepingin bagaimana harta kita terus bertambah, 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 bertambah. Tapi, iya ko pole parentana agamae makkeda, "Pessu sekkemu, assidekkako." Ya, matematika dunianya kan ko massidekkaki, iya ko massekkaki kurang. Walaupun secara matematika sedekah, matematika akhirat kan bertambah. Ini bertentangan dengan hawa nafsu kita, tapi mesti pajokka ko narapi sipassekkereng waramparangnge. Kemudian narapini attemmunna taungnge, mesti ripapole. Melo tokki iyaregga de napurioi ati, tapajokkai karena kewajiban. Ini yang pertama. Yang kedua, tau talebbiku engka masiri Puang Allah Ta'ala, ada juga perintah yang memang sesuai dengan hawa nafsu. Ini menarik ini. Makanya banyak yang lebih condong dengan perintah yang satu ini dibandingkan perintah yang pertama tadi. Apa juga bernilai ibadah, di samping juga memang kebutuhan kita. Dalam Al-Quran juga banyak. Katakanlah perintah makan, perintah minum, kulu wasyrabu. Ya. Kita juga sebagai manusia membutuhkan makan, membutuhkan minum. Makanya kata orang yang paham, sesungguhnya bila di antara kita ini ada yang makan, ada yang minum, niat pertamanya menjalankan perintah Allah, maka sesungguhnya walaupun dia makan, walaupun dia minum, maka dia akan mendapatkan pahala. Iya. Perintah Allah, tapi sesuai dengan keperluan, kebutuhan kita. Anre, inung. Yang penting carata manre, carata minung sesuai dengan adab dan tertib yang dicontohkan Rasulullah. Nah, itu barangkali yang baru ada nilai ibadahnya. Tapi, Bapak malebbikeng, satu hal yang kadang-kadang kita anggap sepele dari tertib dan adab makan ini, termasuk ketika ada acara semacam pesta pernikahan. Iyanaritu ipoji ladde ta massesae to manre. Padahal nacca ladde Nabitta itu tu massesa. Cenna to ero ko yasenna mejae. Accangi sesa Nabitta, iya tomiro yalai ko penne. Makanya Nabitta, "Innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum barakah." Sesungguhnya pada saat kita mengambil makanan di piring kita, maka Allah letakkan di situ keberkahan. Dan kita ini tidak paham, tidak tahu di mana makanan yang kita ambil di situ yang Allah berikan keberkahan. Makanya iko isesa iro anre, yakkitoreng iro anre isesa, ternyata di situ Allah berikan keberkahan. De nagaga berkahna iro anre taro. Barakka. Tapi biasa engka ita ko appabbottingengnge silessuretta ko mala anre de kuega. Mala daging de kuega. Suli apo je lina daging. Nakkullena tabbeka tellu bawa nasinru, nataroni ro anre yawana mejae. Kadang-kadang megangngi nasesai daripada nanre, masya Allah. Sekalian, Yang kedua, ada perintah tidur, ya. Perintah istirahat. "Wa ja'alna naumakum subata, wa ja'alna laila libasa, wa ja'alna naumakum subata." Bahwa malam Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala inginkan bagaimana kita juga gunakan sebagiannya untuk ibadah dan untuk mengistirahatkan badan kita. Intina, nasuroki Puangnge matinro. Jaji namotu fakkasiwiang ladde tauwe, bettuanna ahli ibadah, mesti dia juga harus memenuhi hak badannya untuk istirahat. Sipassempajang-sempajanna Nabitta, matinro matota. Sipassempajang-sempajanna pangulutta Imam Ahmad bin Hambal, dia juga menyisihkan waktu itu untuk mengistirahatkan badannya. Makkeda pangulutta Abdullah, anakna pangulutta Imam Ahmad, sianrakang ero sempajanna anre gurutta Imam Ahmad. Makkeda anakna, "Salasa mi'ata rakaat." 300 rakanna siwenni. Sempajang tahajudna 300 rakanna siwenni. Tapi adik sekalian, juga beliau memenuhi hak badannya tidur. Maka, iye ko engka fole ri pallawangetta matinro sitongeng-tongenna, kalaulah niat awalnya menjalankan perintah Allah, maka walaupun dia tidur, dia mendapatkan pahala. Bahkan siage-siage ettana matinro, sikotoro ettana malaika'e maccata, mappada lona tettongi fakkasiwiang, padahal matinro. Iya. Dan ini tidak boleh kita anggap remeh, Bapak sekalian. Karena tabe, waktu yang banyak juga kita gunakan dalam keseharian kita itu adalah waktu tidur. De menang kai catat-catat aja. Kalau dalam medis kan 8 jam normalnya. Tinro esso, tinro wenni. Laingngi caritana ko fattinrong. Iko fattinrong caritana de nagenna ko takruang mi jam. Ele matinro toi, tangasso matinro toi, araweng matinro toi, wenni wettu tinro matinro memang. Maccarama tau matinro toi. Bayangkan, Bapak sekalian, anggaplah 8 jam tiap hari kita gunakan untuk istirahat, untuk tidur. Dan kita tidak berupaya bagaimana waktu tidur kita ini bernilai ibadah. Iya ko 60 taunna umurutta tu nato mate, ikurangi 8 janna ipake matinro, de naisedding 20 taunna umurutta itu ipaccappu untuk matinro bawang. 20 taung. Makanya orang-orang paham dulu sekalian itu dia berupaya bagaimana waktu yang dia gunakan untuk tidur pun dia berupaya ada nilai ibadahnya. Bagaimana caranya? Niat pertama perintah Allah, yang kedua tertib tidur yang betul. Baca-baca ki, elo doa kita. Minimal, ya, Suratul Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Riwayat yang lain, ayat kursi aja tallupai nappa matinro. Passappo ri seseta. Nigi-nigi baca ayat kursi wekka cica nappa matinro, ijagai alena lettu ele. Iko nabaca wekka dua nappa matinro, ijagai alena, keluargana lettu ele. Iko nabaca ayat kursi wekka tellu nappa matinro, ijagai alena, keluargana, nennia waramparanna lettu ele. Jadi bagusnya itu sebenarnya sempurnanya tiga kali. Iya. Ayat kursi. Makanya itu cakkaruddu'e, wedding niaka bawang, makanya uniakangngi baca ayat kursi wekka tellu, tinroni. Ero riaseng bacana tau kuttu. Betul-betul dibaca tiga kali, adik sekalian. Mantap aja passappo, apalagi makko ini penting dalam kondisi dan keadaan sekarang kan kalasa ya tu. Perlu isappo aleta, lasaga. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Penyakit SMS namanya. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Yekko nabibe tauwe peddi ati, biasa ladde itu bersekutu dengan jin, jokka ko sanroe, napaletturekki aga-aga, nasolangiki. Menurut ahli ruqyah, ternyata termasuk saat-saat tau biasae nattamaki jin, nennia nasolangi jin, iyanaritu pada saat dia lengah berdoa dan berzikir sebelum dia tidur. Hati-hati ki. Idi to kanja ki, isseng maneng to kessing. Tapi tauwe maddupa-rupang, engka tau kanja saliweng, engka tau ja. Engka memang to atu to matalebbiku, idi menre dalleta, alena menre tekananna. Engka tau mappakkuaro modele'na. Makkeda makanja muka je, iya cocok makanja ki tabe tau laingnge. Engka makanja engka de. Iyanaro dena makanja kadang-kadang nonroi lasa peddi ati. Masolangi ni. Itu. Yang terakhir, to matalebbiku, ada juga perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sesuai dengan hawa nafsu kita, melo'i najama ro anre, anatta baja. Anretta baja ko deccoi. Nikah. Ini perintah Allah dalam Al-Quran, dalam hadis perintah Rasulullah. Tapi juga kita membutuhkan pernikahan ini. Dalam Al-Quran banyak sekali ayat yang menganjurkan kepada kita untuk melakukan pernikahan. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsi wahidah, An-Nisa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Ar-Rum. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, An-Nur. Mega mopa ayat lelolongeng ri lalenna akorangnge, lise'na iyaro aya'e papomalebbikeng, nasuroki Puang Allah Ta'ala jama riasengnge pernikahan. Dan yang menarik, ternyata kita juga membutuhkan hal ini. Bettuanna burane napparelluangngi makkunraie, makkunrai nabutuhkangngi yasengnge burane. Situruni parentana Puangnge, bottiko, sicocok ladde. Iyanatu nakkeda to anre gurutta, nigi-nigi tu tau botting, Mama Iqbal. Iye ko naniakeng mojjami parentana Puang Allah Ta'ala, mesti lolongeng appalang. Iya. Bahkan sebelum menikah saja, kalau niatnya ingin menikah karena perintah Allah, maka dia sudah mendapatkan pahala. Pahala niat namanya. Dia pernah botting. Ulangi, nigi-nigi tau botting, ko naniakeng mojjami parentana Puang Allah Ta'ala, mesti lolongeng appalang. Jaji sitongeng-tongenna, pade malewa itu tauwe botting kafang, wedding jaji pade mega appalang. Kafang. Iya ko burane mesti setuju itu. Makkunrai aja lalo gaga setuju. Sebelum menikah saja, kalau dia niatnya ingin menikah, karena menjalankan syariat agama, sunnah Rasulullah, perintah Allah, dia sudah dapatkan pahala. Apalagi matu ko purani botting. Oh, Masya Allah. Mama Iqbal, assideppiretta bawa sibawa bineta bernilai ibadah. Apalagi sideppe, memandang wajah pasangan ibadah, memegang dan menyentuh pasangan ibadah. Ketika melakukan hubungan suami istri dengan tertib dan adab yang betul, ibadah. Seddi ronde, mappada lona lolongekki appalang makkaroba seddi onta. Aro. Dua ronde siwenni, bal, gorang anggota saliweng. Dua onta. Iko pitu ronde, bal. Iko ikaroba. Yang penting tertibnya, adabnya sesuai dengan tertib dan adab yang betul. Makanya lengori memang nih, Bal. Baca-baca ta, ko meloki deppe bineta, lengori memang. Pak, biasa namo malengo. Ye ko siduppani iyaro la salama, tappa biasa lenya bacai. Apa saliwenna mitu gare makanya. Iya, aja ilong-longori memang nih. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Lengori memang nih, ro. Iya. Insyaallah, anak generasi kita ke depan, iya, ko tungke-tungke sideppeta assalengi baca ya, ro. Dia naganggu setan. Iya. Bahkan mattuju laleng. Tapi iye ko bene anak, bene lakkai sideppe na degaga parengerang, nonro dara, insya Allah paremang anakmu. Ini penting sekali nih, Mama Iqbal. Iya, penting sekali. Berzikir kepada Allah Subhanahu wa, minimal Bismillahirrahmanirrahim. Ya, minimal itu. Inilah barangkali pentingnya malam tudang penni, kita saling mengingatkan. Ya, kita peruntukkan kepada calon pengantin baru, sitongeng-tongenna maccoe toki di botting petrang itu. Apa iya aga-agae, botting paru, botting petrang, berlaku semua. Asal meloki sideppe bernilai ibadah, baca, bacaki. Yo, imegangi makkokkoe tabe popo malebbikeng. Ya, hal-hal yang memang kadang-kadang tidak ada petunjuknya dalam syariat yang kita ajarkan kepada calon mempelai. Iko kampong-kampongnge ko engka pabbottingeng mappakkue. Kereni tu pabbici. Iqbal, meko lo kawing baja, rekko memang ni limanna pakkua. Apa iko pakkua, iro pakawingnge ko rekko limammu, nakala-kala ko tu benemu. Ero mappaguru salana tau sesa. Iko rekko limanna Pak Imang, iko pakala. Jaji rekko memang ni limanna. Lo ika pappolo limanna ero kasi pappakawing. Pasiangka 200, 300 sabuna indo limanna ero. Itu si botting makkunrai biasa nabicika tau, iko becce, iyako ko tenre-tenre i lakkemmu, iyako pura matu ipakawing, ada satu, apa namanya itu, tahapan tama makkarawa, iyako pura ko makkarawa, mabbetta ko tettong. Nigi-nigi yolo tettong, iyatu pakala tu. Jaji ko nabetta ko lakkemmu tettong, natanre-tanre ko lakkemmu. Ko iko bette lakkemmu, iko tanre-tanre lakkemmu. Iyaro biasa masoro napagurata. Aja lalo mumelo nabetta lakkemmu tettong, iko yolo tettong, iko perlu amputu foppana lakkemmu. Iya, pappaguru salana. Masa lakkena nasuro mamputu foppanna? Magani kira-kira ko bottingnge sala amputu? Tappa falawangenna foppanna namputu, baka temmakka solangi kira-kira ro. Baru ketika kita kembali dalam kehidupan rumah tangga Rasulullah, kan tidak ada contoh demikian dari Rasulullah. Makkedai idi to kilebenengnge, yeko meloki sennang ri tujunna riasengnge rumah tangga, sikala-kala pi najaji, de gaga. Yang ada itu adalah saling pengertian. Saling pengertian, itu yang ada. Iya. Suami mengerti istrinya dan istri mengerti suaminya. Terlebih kalau ini kita wujudkan dalam kehidupan rumah tangga, maka insya Allah saya yakin de gaga masalah. Iya mitu na mega makkokkoe nasaba, iya, bangga ki seddi ko sikala-kala ki ro. Iko iruntu lakketta massessa taccice, biasa tapperemposa miro waju ke bawana, sessa, tabulumu massessa. Iko massessa ni lakketta, nasemaga ubetta memang ko tu riolo tetto, makkanre ni bacaku. Memang baik bal, engka mana bici salaki baca, baja, aja tengkalingai gurutta, engka dampingiki, gurutta pimpinan pesantren Darus Salih, gurutta Pak Buhari Messa, guru, alhamdulillah. Iya, syukuruki. Yang penting ko degaga petunjuk agama, aja tapajokkai. Iya. Papa malebbikeng, barangkali demikian. Saya yakin acara malebbita Bupati ada acaranya waktu moli makkokko. Mamuare aga wapalettukeng, sayalah dan keluarga saya pertama yang mampu mengamalkan dalam kehidupan rumah tangga saya, dan kepada kita sekalian, ananda calon mempelai, semoga besok Allah mudahkan proses ijab kabulnya dan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan, karuniakan keluarga sakinah, insyaallah. Baik, billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.